Hola, mis amigos, ¿cómo están? Muy buenas noches. Hoy, en esta noche de 6 de diciembre, se me ocurre sentarme un ratito aquí a la salida de la iglesia, viendo de frente hacia la calle Efrén Landín, una de las calles principales de Jaltiche de Abajo, para mostrarles a ustedes cómo es que suena Jaltiche de Abajo a estas horas, lo que se escucha, eh, el silencio y el ruido del poco traficar de las personas hoy en este domingo tranquilo. Tenemos que son las 9 y algo de la noche, ya vamos como para las 10 de la noche, entonces pues ya es común y muy normal que no haya tanto movimiento. Se ven algunas personas sentadas ahí en la banca en la senaduría de Manila. Por cierto, hablando de la senaduría, bueno, pues les recuerdo que Manila sigue vendiendo esos tacos doraditos con esa salsa, pues que los hace incomparables, y sigue viniendo mucha gente de La Higuera, de La Palma, especialmente de Jaltiche de Arriba, que les gustan mucho esos taquitos de Manila. Ahora ya, pues Manila se la pasa ahí sentada en una silla, solamente poniéndole la salsa a los taquitos, el repollo, la lechuguita, la cremita, el queso. Y el porú, el tremendo porú, o sea, Carlitos, es el cocinero. Entonces, pues se me ocurrió sentarme aquí y pues es una noche tranquila. Buenas noches. Buenas noches, Nacho. Que pasen buenas noches. Nuestro amigo Nachito y su esposa Lupita, que están visitando por aquí a su hermana, a su cuñada. Se ve algo de movimiento, un poquito. Es un domingo tranquilo. Les vuelvo a repetir, es domingo 6 de diciembre. Ahorita se festejan las festividades a Nuestra Señora de Guadalupe. Pues fiestas solamente virtuales, pues dado que la pandemia pues no cede, entonces estamos tratando pues lo más posible de no hacer reuniones masivas, grupos de no más de 10, 15 personas. Hay gente que sigue en la terquedad de no cuidarse y de no cuidar a los demás, que es lo peor. Nosotros hoy estuvimos jugando allá por Calvillo un partido de béisbol dentro del torneo municipal, donde por cierto pues nos tocó suerte y ganamos el segundo de la temporada. Llevamos
2 triunfos y un fracaso. Y pues desgraciadamente se ve como mucha gente incumple, infringe los reglamentos y no piensan el daño que podría ser para segundas y terceras personas. Lo que es peor, llevar la enfermedad a tu casa y poner en riesgo a tus hijos, a tus padres, a tus abuelos, que son del grupo más vulnerable. Entonces, bueno, pues ¿qué podemos hacer? Pues solamente seguir insistiendo. Por medio de este video, bueno, pues ya me metí un poquito en el tema del COVID. Pues ustedes que están viendo este video, síganse cuidando y pues así es como suena Haltiche de Abajo, aproximadamente las 10 de la noche. Este es el sonido de Haltiche de Abajo en una noche tranquila. Pues no se ve mucho, allá se ve que caminan algunas personas. Repentinamente llega gente a la senaduría de Cormanila, poco tráfico. Damos por la calle Constituyentes hacia arriba y vemos que está todo tranquilo. Como le digo, pues a excepción de la senaduría de Manila, hacia este lado, bueno, pues usted ya sabe que la calle termina. Aquí no hay salida, es una calle casi más bien particular. Por ahí a la vuelta, en la esquina, a la izquierda y luego a la derecha y luego otra vez a la izquierda, donde está la taquería de Chavita, que también debe de haber algo de personas ahí, ya que el Chavita ha tenido éxito con sus taquitos. Pues solamente vende los domingos y a eso de las 10 de la noche pues ya se le termina la cena, 10 y media. Entonces ahorita está a punto ya de terminar sus labores también de este día como taquero ahí en Taquería Chavita, Tacos Chavita. Bueno, pues entonces traté de mostrarle lo que se mueve ahorita a estas horas aquí por Haltiche de Abajo. Así suena este pueblito a estas horas, 9:30, 10 de la noche. Estoy buscando la forma de que usted se entretenga. Este es su pueblo, Haltiche de Abajo. Bienvenido cuando usted guste. Sígase cuidando y posteriormente, bueno, pues esté al pendiente ahí. Si le gustan los videos que le pongo, a mí no me gusta ridiculizar a nadie. Mis videos son sanos. Disfrute usted de ellos si es que le gustan. Si le gusta a usted la tranquilidad, lo que se le muestra, adelante, comparta. Y un me gusta por ahí, bueno, pues no estaría de más. Yo tengo muy pocos seguidores, lo invito para que se suscriba también a este canal y eso me dé a mí pues fuerzas nuevas para posteriormente llevarle videos igual de aburridos o igual y más interesantes que este que le estoy mostrando hasta el momento. Bueno, pues entonces quédese usted con Dios, descanse, buenas noches, sígase cuidando, cúbrase, póngase su cubrebocas, use su gel antibacterial
Y Dios me lo bendiga hoy, mañana y siempre. Pase usted la mejor de las noches.